Ӧти бур морт уджтасын водзмӧстчысьяс таво мӧвпалӧны дзоньтавны маневреннӧй фондлысь 30 патера. Ӧтиӧс вӧчисны нин, и сэтчӧ вуджӧдісны нёль челядя мамӧс. Вежисны обой, выльмӧдісны электрика да сантехника. А ӧні выльмӧдӧны посводз. Бур вӧчӧмторъяс йылысь водзӧ мунысь репортажын. Прям зашёл в коридор, и там реально можно упасть не от того, что там пол неровный, да, там скат просто. Вот каждый может прийти, просто, вот если интересно, люди, приходите на Северную, 108, дом уже падает. Тайӧ аварийнӧй керкаысь уна челядя мамлы вӧзйисны вуджны Максаковкаӧ. Сэні нёль челядя аньлы юкисны 12 квадрата метра пасьта жыр. Отсӧг вылӧ воис «Один хороший человек» проект. Ӧтвылысь шыӧдчисны нӧшта ӧтчыд мэрияӧ, и артмис аддзыны кар шӧрысь общежитие. В принципе, здесь хорошо, да? Освещение нужно, да, получается? Да. В принципе, вы приберетесь, в принципе, да, как шкафчик используете. Смотрите, я вам обои резиновые привезу, хорошие, да, то есть вы их просто сделаете, ну, в разы лучше будет, ну, сами тоже как видите, да? Да. То есть со следующей недели мы приступаем к работе, нормально? Хорошо. Да. Верите в чудо? Видите, какое чудо, да, произошло? Да. Но медшӧр корӧмыс на дорӧ, коді шыӧдчис проектӧн, колӧ ас вынъясӧн лӧсьӧдны сӧстӧммӧдны жыръяс. У меня условие первое. Мы работаем до конца. Вот смотрите, вот эти стены, да, то есть эти будете заниматься именно покраской вы. Я вам дам краску, да, и мы вместе будем, ну, делать. Обой клеитісны, би нюжӧдісны, сантехника лӧсьӧдісны. А бур сьӧлӧма йӧз отсалісны эмбур да техникаӧн. Вот так вот получилось, что в новом году вы получили квартиру. Да, спасибо большое. Вот. Теперь живите долго и счастливо. Мы будем вам всем помогать. Хорошо. Всю секцию, конечно же, мы заселим, чтобы у вас были хорошие соседи. Будем проверять, соответственно, да, как будете дружить. Водзмӧстчысьяс эз сувтны сӧмын аньлӧн жырйын ремонт вӧчӧм вылын. Мавтісны, весалісны ставнас коридорсӧ, мед нимкодь вӧлі пырны стрӧйбаӧ. Пока оно свежее, оно сейчас подсохнет, немножко побелеет. Краскаыс свеж на, кыдз косьмас, стеныс нӧшта едждас. Сэсся ӧтчыд мавтам, а гашкӧ и серпасалам мыйкӧ, мед мичаджык лоас. Мичмӧдны стенъяс асьныс олысьяс мыйлакӧ эз петны. Тыдалӧ, веськодь мича гӧгӧрбок либӧ абу. Сӧмын Татьяна, выль олысь, петаліс отсыштны. Это же ваша территория, люди. Ну почему вы не можете прийти, помочь нам, да, то есть, ну и так далее? А на самом деле должны быть, да, то есть мудрецы выйти там и так далее. Вот. Они не вышли, они знали об этом. Таво «Один хороший человек» проектӧ пырысьяс мӧвпалӧны дзоньтавны манёвреннӧй фондысь 30 патера. Отсавны быдӧн вермас и уджӧн, и сьӧмӧн, ӧд отсӧгыс колӧ уналы на. А бур мортӧн вермас лоны быдӧн.